Evo pravimo koroziju na staroj kapiji. Da bi mogli da se premaže novom farbom. Gledamo svi. Tako, sad ćemo sačekati ovo 5 minuta pa ćemo vidjeti. To ću i raditi. Što je stara već. Pa ćemo vidjeti radi. Ovdje je malo, vidite, odradilo posla. Ovdje je malo odradilo. Evo ga, ali ovdje je isto nešto napravilo, samo da mi je četka. Recite mi najviše znamo ovoga i tu radi najbolje. Evo ovdje je malo odiglo, ali nije dovoljno. Ovdje se malo i četka napunila. Aj sad. Ništa. Morat ćemo i ovo da ponovimo, ali da prvo imamo ovdje. Sad ću ja prekinem, a to bude prošlo 3 do 4-5 minuta, koliko već treba, ali evo vidite ovdje se već stvara polako. Znači ovo se može i plinom ugrijati pa se skine, ali da ne trošim plin. Evo ovo sam uzeo. Skida boje. Pa ćemo vidjeti. Vraćamo se kad nešto bude. Evo, prošlo je neko vrijeme, pa da vidimo sada. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up,
no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to say that Evo, šta sam uradio? Nemam još puno u boci ovoga, tako da probacimo još ovo. Ali evo nešto se i oblači. Idu neke oblaci. Moram biti brz. Tako da ćemo probati još ovo ovdje. Da slistimo i sutra moramo uzeti drugu. Ovo je već, rekao sam, i stara boca, tako da ni firma kriva, nego rok. Sad ćemo još ovo namazati i to je to. Ono tamo je prihvatljivo, ali proći i sutra još sa to novo. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Možda će si ovo vremenom. Ali ne vjerujem, vidite da ovo ništa neće. Skida se pomalo. Slaba je motora. Dobro, pređemo na start. Postavimo ovdje kameru. Opa, ovako. Prošlo je 5 minuta, pa da vidimo. Sad sam ovdje stukao skoro pola boca. Znači, osušilo mi grlo. Otrovno je
Preporučujem da se radi sa maskom. Evo, to je to što sam danas uradio. Dok ne kupim novo, gdje će biti skidanje, a najvjerojatnije to će biti sve sutra. Tako da, kad kupim ovo, bit će i objaviti ovaj video. Vidimo se, pozdrav.